1,200 square meters, clean title, commercial lot for sale. Located in Barangay Bagakay, Talibon, Bohol. So, actually guys, this was a bikiri. Bikiri ni siya sa una guys, kanina nga building. Then the owner is not around, no. They are living somewhere in nara sa Buanga ba to ni siya. Then I remember na namatay na malagi ang katong isaan ni ka-owner. So they are going to sell the property. Actually, this is really good property guys. Kaya naani siya sa sentro sa Barangay Bagakay. Daghan kay mga balay, daghang establishment. So this is really ideal for commercial, and sa likod pwede siya ka mag-residential. Actually, 1,200 square meters dako sa ni siya guys. The price is 4,500,000. So kana nga presyo taud-taud na gina siya, pero wate mahimo kay mao magilang presyo. So okay ra sad siya kayo kay pina-rectangle man gud siya, pero dako-dako gyapon siya, og it's still wide frontage. There is a mango tree, you know. Na mga building, mga daan na old buildings. So few minutes drive from town proper or shopping malls and other commercial areas, banks, no, na yung mga bangko, seaport, going Tape and Talibon. So going to Cebu province, no, o Cebu City. Ato kasi Tape mas dali, no. Talibon on schedule na gyapon. Pero ang pabor mo gud ni is Hitapi gyud guys. So as you can see, no, daghan yung kuan din si dinhi ka nang nagbalay, no, na mga residential mo na nga nindot siya i-commercial. Sa kung sa imong himuon diri bakery or whatever, no, nga pang commercial gyud, nindot ni siya. Pwede ni buhaton ni mo gitawag og 7-Eleven, no. Kay Bibo man gyud Barangay Bagakay guys, no. Dili kayo sa layo sa mga beach, not far from the beach, just pwede ra lakawon gani, no, and shoreline. So ingon ana na guys, no, kaning tungoran, no, makita na to, that is already the property, and up to here, no, ani guba na gyud mga balay ani. Balik ko nako guys sa una gyud kining establishment, kuan ni siya bikiri gyud na siya. Kusog baya gyud ang ilang bikiri, man na maingon ko nga commercial gyud ni siya nga kay wa naman lagi. So mana i-porcel na lang ana mo na, kung wala nang isa, wala na ganahan magkuan. So mana siya guys, it's really nice for investment or commercial establishment. Gusto ka mag-commercial, di lang ka magbikiri or other forms of kuan, pwede nimo tindahan lang gyud nga regular. Pwede siya na hardware gyud, no, daghan siya mahimo, daghan mag-residential. So okay ra gyud. Again, the size is 1,200 square meters, clean title, along National Highway, ideal for commercial, located in Barangay Bagakay, Talibon, Bohol. Approximately mga 15 minutes drive from town proper and shopping mall, banks. So, then going to Hitapi, more or less nasa mga 15 yapon na tunga mo guni Hitapi, o boundary mo guni dapit ning Bagakay. Mo na siya guys, no. Pero since nga kini siya nindot man sa ni nga property, kini yang 4.5 million murag dili mi ka siguro yung magpahangyo ba ni, kay babay ka ni mga gitawag mga lain po sila prinsipyo ba, unsay ilahang ibaligya magid pod ang ilang gusto. Pero okay ra kay ipadil man nila. So mo ni siya guys. So this is really good. Then ang presyo usbo nako 4,500,000 pesos net, meaning all expenses to transfer from seller is on the account of the buyer side. From seller to buyer, buyer side yapon ang iyahang kuan, ang mo sa mga taxes, capital gain tax, DOCS tax, etc.
Okay? Again, 1,200 square meters for 4.5 million pesos net limpyo. Si buyer na mo bayad sa tanang taxes sa pag-transfer. So, we process transfer of title. And if you have properties for sale, just let me know. Bohol and Sibol lang, guys. Kay pwede na ko mo baligyan na. Okay? Daghang salamat. And God bless all. Bye.